220'ye yakın bir model var burada. İçeride güzel soba modelleri var. Saç olayı bunda sadece yanlarda var. Yani içeri girdiğiniz zaman aklınız karışacak. Çünkü onu mu alayım, bunu mu alayım, şunu mu alayım, kararsız kalacaksın. Anlatacağım ürün yine şömine. Üzeri döküm, üzeri geniş bir alan. Kazanımızı ve çaydanlığımızı koyabileceğimiz, çok rahat suyumuzu ısıtabileceğimiz bir alana sahip. Kapakları döküm, üzeri döküm, küllük kapağı döküm. Aynı hazneye sahip, yanda fırını var. Buraya bir tel koyarak 2 tepsi aynı anda yemeğimizi koyabiliriz. Bu da yatay Milan kuzine dediğimiz. Dışarıda bayağı bir sobanız var. Bizde Kararsız kalıyorlar mı? Tabii bazen kafaya bir model koyup gelen müşterilerimiz oluyor ama buraya geldiğinde fikrini değiştirebiliyor.